Wi tid i d-ittwalin TQ5, twalam-d tadiwennit i d-xedmeɣ i Masin Ferkal, yiwen umeɣnas aqbayli i yettidiren mliḥ mliḥ tilufa yakk iḍerrun di Tmazɣa. Si zik akka i yettwassen Masin Ferkal, d win yesɛan asmel, ur t-id-nniɣ ara asmi akkenni, asmel s wazal-is, tamazɣa.fr, gar imezwura iqeddcen di tlufa-agi n Tmazɣa. Maca, nenna-yas, a wi yufan ad nruḥ ad nẓer tamuɣli n win yellan d mmi-s n tmurt, d amaziɣ n Libya, netta ad d-yefk ɛni acu i yettxemmim ɣef wayen akk iḍerrun ussan-agi, d wayen ad d-itteddun di tefranin-agi n tselwit n 24 dujember. Ihi, ssawleɣ-as i yiwen umastan, avukaṭu, yettidiren di Tripoli, di Ṭrables, akken i teẓram taɣiwant n Libya, d akken amastan-agi yugad ciṭṭaḥ, xaṭer ulac laman, y a pas de sécurité akken i qqaren s tefransist. Nniɣ-ak smenyafeɣ a Racid, lukan ur d-tessekneḍ ara udem-iw, nniɣ-as ad nqader annect-agi nekni s TQ5. Waki d amastan Cukri Agmar, umi iniɣ azul fell-ak a Cukri. Azul fell-ak, Mass Racid. Ayen i ken-iɛeǧben akka di tadiwennit-agi, amastan Cukri Agmar, d win yettmeslayen taqbaylit akken iwata, akken i wen-d-nniɣ, Imaziɣen n Libya ttqadaren aṭas Iqbayliyen, ḥemmlen-ten, ɣur-sen c'est un modèle deg umennuɣ-agi ɣef tmaziɣt. Ad steqsi kan amezwaru, amastan Cukri, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek akkaki ɣef tirza i yexdem ussan-agi Ɛebdelḥamid Dbeiba ɣer Zzwara. D acu tamuɣli-inu? Ur ssineɣ ara d acu ara d-ak-iniɣ. Lḥala terwi dagi, lḥala terwi tebberwi, amek tennam di tmurt n Leqbayel. Ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ ṣṣeḥ s lɣelṭ tura, ussan-agi. Llan, décembre i d-iteddun, ccher n décembre i d-iteddun, llan istayen neɣ n tifranin, qqaren-as lintixabat neɣ tifranin. Cukri, kenwi teqqarem istayen, nekni neqqar tifranin, maɛlic. Tifranin, ula d nekni neqqar tifranin, neqqar tifranin, neqqar istayen. Axaṭer amyag-agi iferren, yettextir, iferren, yella ɣer-neɣ, nessexdem-it d awal-nneɣ. Mbeɛd, nniɣ-ak, llan tifranin, mbeɛd di décembre, wagi d United Nations neɣ Lumam Lmuttaḥida, bɣan ad t-xedmen dagi di la Libye. Ama ur ssineɣ ara d acu d-yeḍran, nekkini d ṛṛay-iw, umneɣ belli ur ttṣaren ara, ur ttekkren ara istayen, ur ttilin ara istayen neɣ tifranin di ttarix-agi. Axaṭer ur telli tamendawt, ur yelli ddestur. Bɣan ad xedmen yiwen aselway mebla ddestur, mebla tamendawt, mebla lqanun, mebla asaḍuf. Ur ssineɣ ara amek tleḥḥu lḥala-agi. Umneɣ belli ur ttṣaren ara. Ama tirzeft-agi i tmurt Imaziɣen, i aselway-agi n tura, Ɛebdelḥamid Dbeiba, umneɣ belli netta yebɣa Imaziɣen ad t-fernen. Ixeddem ccɣel politique. Umneɣ netta xir nniḍen, netta xir n iselwayen nniḍen. Yumen ciṭuḥ belli Imaziɣen sɛan izerfan. Ama ur bɣan ara ad xedmen di ddestur, ur bɣan ara ad xedmen izerfan-nneɣ, ad ten-arun s lqanun, neɣ s lḥeqq, neɣ s tidet. Bɣan ad d-awin ṣṣut-nneɣ kan. Bɣa Imaziɣen ad as-votin. D acu d ṛṛay, wagi d ṛṛay-iw nekkini. Netta yusa-d ar Imaziɣen, yenna-yasen, "A wen-xedmeɣ tameslayt-nwen, a nexdem tamaziɣt." Yenna-yasen d acu d-bɣan. Yenna-yasen kul d acu d-bɣan, awal iẓiḍen. Ama ur umneɣ ara belli d-yili. Ilaq ad t-nawi azref-nneɣ s ifassen-nneɣ. D acu ara d-umneɣ s-is, yeɛni? Tagi d lḥaǧa i umneɣ s-is. Ilaq ad t-nawi lḥeqq-nneɣ s ifassen-nneɣ. Mačči s awalen n aselway-agi, axaṭer netta yebɣa kan Imaziɣen ad as-votin di décembre-agi i d-iteddun. S tidet, amastan Cukri, d akken iban, akken i t-id-yenna Masin Ferkal, ixeddem tasertit, lpulitik, Muḥemmed Ɛebdelḥamid Dbeiba, imi iruḥ ɣer Zzwara, iḍmeɛ ad d-yawi leṣwat n Imaziɣen, ama wigad n Zzwara, At Willul, neɣ wigad Adrar n Nfusa. Adrar n Nfusa. Maca, Maca Mastan Cukri, akken i t-id-yessefhem Masin Ferkal, yenna-k d akken Ɛebdelḥamid Dbeiba ur d-iban ara belli ur d-iqeddem ara iman-is wakken ad ittekki di tefranin-agi. Mazal, yani, ur neẓri ara ma ad ittekki, axaṭer netta ak-iqqar belli c'est pas normal, akken i qqaren s tefransist, d akken ak-iqqar ad ittekki Général Ḥafṭer akked Seyf Lislam Qeddafi di tefranin-agi. Ur nefhim ara ayen akka, puisqu'il est contre, mgal annect-agi, amek akka iruḥ ad ittekki di tefranin? Ad ak-iniɣ d acu, netta, nniɣ-ak deg tazwara n wawal-iw, liḥala terwi tebberwi dagi. Ur nessin ara d acu d-yeḍran. Ulakan tebɣiḍ ad txeyreḍ, ad tiniḍ d acu txir, Ɛebdelḥamid Dbeiba neɣ Ḥafṭer, neɣ Seyf. Ad ak-iniɣ Ɛebdelḥamid Dbeiba, netta xir. Tura, d liḥala-agi. Tfehmeḍ? Axaṭer Ḥafṭer la dictature. La dictature, yenɣa aṭas n medden. Yebɣa ad yerr zzman-agi n Qeddafi, yebɣa ad t-id-yerr i tmurt n Libya. Kaki d Seyf, Seyf netta mmi-s n Qeddafi. Yebɣa ad yuɣal, yebɣa ad yuɣal lḥukm n bab-is. Imaziɣen, dagi di la Libye, ur qebblen ara lḥukm-agi. Ad yili amennuɣ mbeɛd, ad yili amennuɣ. Mačči Imaziɣen weḥd-sen. Llan la région neɣ tamurt n Tripolitania, gaɛ, tamurt n Tripolitania akk, ur bɣan ara lḥukm-agi ad yuɣal. Tfehmeḍ? Llan wid yettmeslayen taɛrabt, llan A Mastan Cukri, acu d tamurt Tripoli i d-tenniḍ? Acu tmurt isem-is? Tamurt? La région Tripolitania, la région, mačči Trabelsi, la région. Tripolitania, c'est ça. Tripolitania, la région, wagi yettadel si Misrata ar tamurt n Zwara, akkagi, yani, tama taɣerbit n la Libye, tama taɣerbit n la Libye, ugin leḥkem n lɛesker, tfehmeḍ? Ama wigi yettmeslayen tamaziɣt, wigi yettmeslayen taɛrabt. Ugin leḥkem n lɛesker. Ugin leḥkem n Qeddafi. Di Sirinaka neɣ di Barqa, tama tacerqit n Libya. Tura yeḥkem-iten lǧeneral Ḥaftar. Netta ad iḥekmen dinna. Yebɣa ad yeḥkem ula di Ṭrables. Ur yezmir ara s amennuɣ, yexdem rrab, yexdem lgirra f Ṭrables, aseggas iɛeddan, ur yezmir ara. Yebɣa ad yuɣal s tefranin. Waqila ẓriɣ belli ur ttsettin ara, ur ttfernen ara dagi di Ṭrables. Ama mi d-ur umnen ara belli ad d-ilin, amek tifranin n tidet. Llan tikerkas, llan, medden ur umnen ara i yiwen nniḍen. Tfehmeḍ? Dagi di Tripolitania, ur umnen ara di Sirenayka, di Barqa, di tama tacerqit. D Ḥaftar, ur yumin ara belli tifranin ad ddunt akken ilaq di tama ur tella ddaw aḍar-is. Tfehmeḍ amek? Yella, yal yiwen ad d-yini yella ttezwir, llant tikerkas, yella lekdeb di tifranin-agi. D acu-t d ṛṛay-iw? Ṛṛay-iw nekkini belli tifranin-agi ur ttilint ara. Axaṭer ur yella, ur msefhamen ara uqbel tifranin. Yal yiwen yesɛa abrid-is, yal yiwen yesɛa abrid-is. Nniɣ, ttwaliɣ belli ad yili amennuɣ neɣ tamurt n la Libye ad tebḍa ɣef sin neɣ ɣef kraḍ n timura. Ur tili ara d yiwen, nniɣ, mbeɛd Disember-agi, ur tili ara d yiwet tamurt, la Libye. Ad tili d snat n tmura neɣ d kraḍ n tmura. Yal yiwen ad yesɛa lḥukuma-s. Ur temsefhamen ara. Neɣ ad yili umennuɣ, ad yili umennuɣ, medden ad nnuɣen, ad ẓedmen yiwen ɣef nniḍen. Nniɣ belli ur tumnen ara belli s nnatayeǧ neɣ d acu ad d-ssufɣen tifranin-agi. Yal yiwen ad yugi nnatayeǧ n lintixabat-agi neɣ tifranin-agi. Akken i d-yessefhem Amastan. Tfehmeḍ acu d-iniɣ, Mass Fehmeɣ, fehmeɣ mliḥ, Amastan Cukri, d akken tenniḍ-d d akken acu ad d-yeḍrun mbeɛd, send décembre aki 24, ur nettissin ara Libya akken i tt-nessen ar tura, yezmer lḥal ad tebḍu d iceqfan, gar snat neɣ tlata kraḍ n tmura, Napolitan, j'imagine, akked tama-nni tacerqit, akked ahat anzul neɣ d akessar-agi. D acu akka i tettwaliḍ? Neɣ mulac, ma yella ur d-yeḍra ara wanect-agi, yezmer ad teḍru ṭṭrad, lgirra, neɣ akka? Ad yili umennuɣ, axaṭer yal tama tesɛa uzzal, yal tama tesɛa sslaḥ. Imaziɣen sɛan uzzal, sslaḥ, Imaziɣen sɛan sslaḥ, yak yal tama tesɛa sslaḥ, tesɛa sslaḥ. Yal yiwen yesɛa sslaḥ dagi di la Libye. Mais, terwi liḥala, taluft tameqqrant, yiwen n lmuckil d ameqqran ad yili. Amana, amastan Cukri, acu yessewhamen d akken tuddsa tageɣlant, United Nations, neɣ l'ONU, akken i qqaren s tefransist, tebɣa zeɛma ad d-tawi lehna, ad d-tawi, tessawel i wakken ad d-tili tefranin akin 24 ducember, meɛna ur d-tedda ara deg wayen i bɣan akkaki iɣerfan-is daxel, ladɣa aɣref amaziɣ, dinna teqqar belli ilaq ad nebdu, ad tebdum s tmendawt. D tamendawt nettat i d ṣṣeḥ. Mi rṣan isuḍaf di tmendawt, kullec ad yili yeshel mbeɛd. Iwacu tajmaɛt n lejnas yedduklen, l'ONU, neɣ ula d timura timeqqraḥanin yecban Fransa, Macron twala d ixdem réunion di Paris ussan-agi, iwacu ur walan ara annect-agi? Bɣan ccwal? Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ayɣer bɣan tifranin-agi ad ddunt mebla ddestur. Ur ẓriɣ ara ayɣer timura timeqqranin, am Lmarikan, am Fransa, bɣan tifranin ad ddunt di la Libye mebla ddestur. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Swahmeɣ ayɣer. Nniɣ belli bɣan ad tili taluft. Bɣan, waqila, bɣan ad ẓulen, bɣan ad tebḍan. Ur ssineɣ ara d acu ttxemmimen nutni. Ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara ad fehmeɣ ayɣer. Ama ẓriɣ belli abrid-agi ur yetteddu ara, ur ileḥḥu ara. Abrid yeɣleq, ur yerdi ara. Tfehmeḍ, mmak? Abrid-agi ur ileḥḥu ara i tmurt-agi. Ur tetteddu ara akken ilaq ad xedmen tamendawt. Ur xeddimen ara tamendawt, ur tiri walu, ur tiri acemma. Ad ternu ad terwi, ad ternu ad terwi. Ad ternu ad terwi akter, ok. Ad terwi akter, fehmeḍ? Ur ssineɣ ara d acu ara d-yeḍran i Imaziɣen, ur ssineɣ ara d acu ara d-yeḍran i medden s umata. Axaṭer liḥala, amek ara, it's not clear, amek ara d-tiniɣ s teqbaylit. Ur tewḍiḥ ara, fehmeḍ? Ur d-iban ara, ur d-iban ara, ur d-iban ara. Ur d-iban ara, ur d-iban ara d acu ara d-yeḍran ussan i d-iteddun. Nekkini ttawaleɣ ɣef 30 n ussan i d-iteddun. Yiwen aggur. Yiwen aggur, ih. Waqila, yiwen aggur, ur ssineɣ ara d acu d-yeḍran mbeɛd. Waqila mqabel, waqila mqabel. Teẓriḍ belli iḍelli kan, amenkay, neɣ d acu ara s-tinim, amenkay, wid d-ittuznen United Nations, wid d-ittceggɛen, amceggeɛ yella dagi di la Libye. Délégation l'ONU, winat ar Libya. Exactly. Exactly. Winna, iḍelli, iqeddem listiqala-ines, netta tini-d, yeffeɣ si lxedma-ines, yenna-yasen ur xeddmeɣ ara liḥala-agi di la Libye. Ur ssineɣ ara d acu d-yeslan iḍelli. Yeffeɣ si lxedma-ines. Tura, ass-agi, tura taṣebḥit, Lumam Lmuttaḥida neɣ United Nations, timura yedduklen n umaḍal, ur sɛan ara amceggeɛ dagi di la Libye. Ass-agi. Fehmeḍ? Iḍelli kan, iḍelli ssaɛa 10 n yiḍ. Ɣef 10 n yiḍ, s tewqit-agi n Ṭrables, n la Libye, yeffeɣ, yenna-yasen ur xeddmeɣ ara, yeffeɣ yeǧǧi-t. Yella kra ara d-yeḍrun, ur neẓri ara d acu ara d-yeḍrun. Ur neẓri ara d acu d-ileḥḥun, aman i d-ileḥḥun ddaw lqaɛa, tfehmeḍ? Llan aman ddaw lqaɛa i d-ileḥḥun, ur nezmir ara ad ten-nwali. S tidet. Tura, waqila ad ten-nwali ussan i d-iteddun. Ussan i d-iteddun ad nwali kullec. Ad d-iban kullec ussan i d-iteddun. Tura ayen i neẓra d akken, akken i d-tenniḍ, terwi tebberwi, i d-iqqar unaẓur Sliman Ɛazem, ur d-iban wacemma, maca akka i d-tenniḍ, ad d-iban kullec sya ar waggur, izmer lḥal ad truḥ d iceqfan, ad teḍru la Libye akken teḍra la Yougoslavie, mkul yiwen ad yeṭṭef tama-ines, neɣ mulac ad truḥ tifrat s wayen i meqqar anagraw afidirali, anda yal yiwen ad yaf iman-is, ladɣa Imaziɣen, neɣ akka? Akka. Neɣ ad rren leḥkem n lɛesker, ad ten-sbedden ɣef iḍarren-nsen Lmarikan, d timura timeqqranin n ddunit, ad rren leḥkem n lɛesker i la Libye, u waqila txedmen, ur ssineɣ ara. Axaṭer win ad twaliḍ tura, nitni sɛan la démocratie di tmurt-nsen, ama ur bɣan ara txedmen di tmura nniḍen, ur ssineɣ ara. Ayɣer kksen Qeddafi din? Llant timura am Fransa, mačči Lmarikan, ama Fransa, d Rusya, bɣan Ḥaftar ad yeḥkem Ṭrables, ad yuɣal leḥkem n lɛesker di la Libye. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Marikan, ur iban ara Marikan. Am Fransa d Rusya, l'Europe, mais waqila l'Europe, bɣan ad yuɣal leḥkem n lɛesker di la Libye. Waqila bɣan l'immigration s l'Afrika, bɣan ad tt-sbedden, ur ssineɣ ara d acu, ayɣer bɣan leḥkem n lɛesker ad yuɣal di la Libye. Axaṭer ẓẓlen-as afus, iban belli ẓẓlen-as afus. Iban mliḥ Fransa d Rusya. Iban fell-asen mliḥ. Aṭas iban fell-asen. Ama Turkiya d Marikan bedden d udem n Ḥaftar. Ur s-ǧǧin ara yekcem ar Ṭrables. Niɣ, ur ssineɣ ara. Waqila bɣan ad ẓẓlen. A Mass Cukri, tenniḍ belli Fransa d Rrus ddan akked Ḥaftar, Turkiya d Marikan mgal Ḥaftar, i Waɛraben n Lgulf, ama les Émirats, Dduḥa, Qatar, yakk Sɛudiya, d acu-tt tamuɣli, neɣ ula d Maṣer, d acu-tt tamuɣli-nsen? Ula d Iɛraben bḍan. Qatar tbedd di Turkiya mgal Ḥaftar. Tfehmeḍ? Ama Limarat d Maṣer bedden yid-s, ẓẓlen-as afus. La Sɛudiya teẓẓel-as afus. Urdun teẓẓel-as afus. Lmerruk ur teẓẓil ara afus. Lezzayer ur teẓẓil ara afus. Lḥukuma n Lezzayer tura. Ur bɣan ara Ḥaftar, ur ssineɣ ara. Lezzayer ur teddi ara d Ḥaftar, akka? Ur tebɣi ara Ḥaftar Lezzayer. Lezzayer d Lmerruk. Nekkini ssneɣ belli Lezzayer d Lmerruk mxalafen di ṛṛay. Ama di tagi n Ḥaftar, ur bɣan ara Ḥaftar, snin. Fehmeḍ? Yeɛni, Lezzayer d Lmerruk ur bɣan ara Ḥaftar yeḥkem Ṭrables. D acu d-iban, wagi d kra d-ibanen di aseggas iɛeddan. Ula Tunes ur tebɣi ara Ḥaftar yeḥkem Ṭrables. La Nord Africa ur bɣan ara Ḥaftar. Ah, d'accord. Waqila ur bɣan ara Maṣer. Xaṭer Ḥaftar ad d-yawi Maṣer, ad d-yawi Limarat. Ur ssineɣ. Liḥala terwi di la Libye, liḥala terwi aṭas. Akken yebɣu yili, a Mass Cukri, ilaq ara kenwi s Imaziɣen ad wen-truḥ tikkelt-a. Ad truḥ akka neɣ akka, ilaq ad tesɛum tuddsiwin-nwen, neɣ les institutions politiques-nwen. Ama deg unegraw afidirali ad d-yilin, neɣ ma yella tebḍam d iceqfan, ad truḥem ad txedmem tamurt Imaziɣen-nwen, anda tutlayt-nwen ad tili, ad teṭṭef, neɣ akka? Akka, nettḥawal, llan tirmin, nettḥawal belli ad nexdem akkagi. Ama mačči yeshel, a Mass Racid, ur yeshil ara. Ur yeshil ara. Iwa, a Mass Cukri, ur yeshil ara, xaṭer Imaziɣen ur sɛan ara la ḥbib la wali, ur sɛan la Lezzayer, la Lmerruk, la Aɛraben, la les Juifs, la Lmarikan, la Rus, la Fransa, yakk d aɛdawen-nneɣ. Donc, d lexṛa ad nyaṭṭaf yakk ifassen n wagar-nneɣ, d nekkni kan i d imḥaddiyen-nneɣ, neɣ akka? Leḥbib la wali, tzemreḍ ad txedmeḍ iḥbiben, tzemreḍ ad txedmeḍ lwali. Ami tessneḍ amek ad txedmeḍ la diplomatie, amek tessneḍ ad txedmeḍ ɣef uqerruy-ik, ad txellṣeḍ iman-ik. Ad d-asen iḥbiben d lwali mbeɛd. Voilà, ami tesɛiḍ idrimen, ami tesɛiḍ idrimen ad d-asen mbeɛd. Idrimen, llan idrimen n Limarat, llan idrimen n Fransa, xeddmen sisen, ttaɣen medden, idrimen aṭas. Llan timura timeqqranin am Fransa, am Rusya, sɛan sslaḥ, sɛan ṛṛay, di ddunit gaɛ. Ama ur yeshil ara, ama mačči d awezɣi, mačči d awezɣi, tfehmeḍ? Mačči d awezɣi. Ama yewɛer. Ama nezmer ad t-nexdem, ama yebɣa lweqt, yebɣa lweqt. Ama amdan yumen s izerfan-nnes, ad ten-id-yawi. Akka. Donc, attan gar ifassen-nneɣ. Ad k-ǧǧeɣ kan tura, Cukri, ma ad d-tiniḍ ameslay-ik aneggaru. Tanemmirt-nnek, tanemmirt i keččini, Mass Racid, ɣef iseqsiyen-nnek, ɣef interview-agi, ɣef temlilit-agi. Bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef yal aytmaten-nneɣ iqbayliyen di tmurt n Leqbayel. Ncallah ad d-awin timunent-nsen, ncallah ad d-awin tamurt-nsen taqbaylit, ad tili tebɣa, tesɛa timunent. Ad d-awin tilelli-nsen, ma yebɣa Rebbi. Nessaram yakk Iqbayliyen, Imaziɣen, akken ma llan, ad ṭṭfen timura-nsen s tekti-nsen, s wallalen-nsen, s wazal-nsen, akken ahat azekka nebnu Tamazɣa tameqqraḥat, akken ad nruḥ ɣer zdat, u akken ur leɛben ara yes-neɣ, akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt, wiyaḍ, ama d Aɛraben, ama d Ifransiyen, ama d Imarikiyen, d les Russes, Marikan, ad leɛben yes-neɣ, nekkni ad ṭṭfen iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Neɣ akka? Dagi d acu ssarameɣ a Mass Racid. Ssarameɣ ad waliɣ arrac-nneɣ ad ddren, ad ɛicen di tamurt-nsen timunent-agi. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Racid, tanemmirt. Ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, mazal ad wen-nawi sya ɣer zdat, ad neḍfer akk acu iḍerrun akka di Libya, acku ayen iḍerrun d Imaziɣen n Libya iḥuza yakk nekkni s Imaziɣen, s Iqbayliyen, s Icawiyen, s Irifiyen, s Icelḥiyen, yakk xaṭer d acu akka ahat ad d-ildin tiwwura n usirem, i wakken ad nelḥu ɣer zdat akken i d-qqareɣ yal tikkelt, sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ladɣa ayen i iḍerrun akka di Libya, ad wen-nawi udmawen nniḍen sya ɣer zdat, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.